Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y Defaid, mae un o fridiau cynhenid hynaf Prydain, sef y Suffolk. A phwy well i'n harwen i trwy'r cystadlu nag chyn enillydd gwobr goffa John Gittins am ei gyfraniad i'r diwydiant Defaid, Mr Andrew Jones fel Undre Cwman. Croeso ato ni, Andrew. Diolch yn fawr. Nawr te, i chi wedi cadw am rhywbeth eang o fridiau ar hyd eich oes. Be sy'n mor arbennig am y Suffolk? Wel, y Suffolk am o'n cynnar, maen nhw'n tyfu'n gloi a dod i bwysau. Hwyrach yn harach na'r bridiau cyfandirol, ond maen nhw'n dal er bod colli poblogrwydd i'r bridiau cyfandirol, maen nhw'n dal ac siwt gymaint i gynnig dyn nhw. Ac hefyd mae'r Suffolk fel bryd croes y ddafad a'r Suffolk croes, mae honno'n ddafad dda hefyd, a dyma'r hyn sy'n mynd ar y bridiau cyfandirol. A ni yn osbarth yr wy'n hyrddo nawr, a dyma chi rester hirfaith ohonyn nhw, a phob un yn bore teg yn edrych yn dda iawn yn dyn nhw. O, maen nhw'n cael eu paratoi'n broffesiynol. Mae'r sio hyn wedi mynd, mae'r paratoi'n broffesiynol iawn o'r. Mae blynyddoedd o fridio, misoedd o fwydo a wythnosau paratoi. Fel blodyn i agor, mae ar ei orau heddi. A hwnna mae'n caled, ydw e? Mae hwnna. Mae'n arbenigedd. Mae'n gelfyddyd. Dim ar chwarae bach, mae canw fel un yn y cylch. O, na. Ond beth dwi'n sylwi ar y Suffolk? Mae'n asgwr yn gryf nhw a ffen cryf. Ydy hwnna beth sydd angen ar y diwydiant erbyn heddi? Na, erbyn heddi. Fi ath y Suffolk y gollon o'r ffordd yn wedi dar Albanwyr. Mynd yr rhy gryf a gormod asgwr a oedd y pen fel alarch yn mynd yn gweld. Yeah. Ond maen nhw wedi tywelu lawr o lle, achos oedd y drafferth wyna'r hyn i wedi, chi'n gweld. Ond erbyn hyn maen nhw wedi dod i'r lle. A nawr ni'n gweld y trydydd i fyny ar hyn o bryd, mae Mr John Sinnett, a dyma chi hen law yn dy fe, a chwarae teg iddo fe, mae wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith. O, di, mae John yn oedd ei dad yn arddangos ers oedd e'n fachgen bach o John yn cael ei godid ar bryd yma, o'r gororau ymreiddiol ac yn swydd Garbrangon. Wedi ennill, popeth sydd wedi ennill gyda'r Suffolk a gyda'r sio'r hyn o'r Lloegr pan oedd ni'n bri ar sio hon, wedi mynd â pencampwr a pencapwyr. Un o'r goreion, mae'n deall i ddefed y bridio. O, mae'n meddwl mawr dy hwn, mae hwn yn ysgol haig yn ei faes. Ac yn anffodus, mae'n rhoi'r gorau iddi, ac ar y seithfed yr hugain o hydref, mae'n gwerthu'r ddiadell Texel a'r Suffolk. 8-900 o bennau mynd dan fwrthwl. Mae'n rhyfeddod bod e'n medru gwerthu'r cyfan. Mae ganddo 3 mab, ond dim diddordeb da un o'n nhw, a oedd e'n gweud bod e'n mynd i annog nhw i ffarmo. A mae un yn America, mae un yn yr Iseldirodd a un yn Leeds, ac felly mae'n rhoi'r cefni ar amethyddiaeth ac ar ddefed yn llwyr am ni fyw i Caerlywelydd ydoedd e. A dwi'n synnu, gobeithio wneith e addasu a setlo lawr. Ie, pob lwc iddo fe nawr, ynddo fe. Ond dwi'n siŵr fe fydd nifer o bobl, miloedd o bobl o bosib yn yr arwerthiant yna. Ond sa'n gwybod fel mae'r boes yma'n gwneud i y boes y Suffolk, achos di Sadwn, ond nhw'n mewn arwerthiant cenedlaethol y Suffolk lan yn yr ymwythig. Amser busi iawn i nhw? O, busi iawn, a bydd y grydiau gorau, wrth gwrs, maen nhw'n mlaen i'r Alban eto, a llan i'r Iwerddon, chi'n gweld, mae'r gylchdaeth trwy'r haf. Mae'n golygu gwaith ofnadw, gwaith caled iawn. Wel, diolch o galon i chi, Andrew, am yn harwen i trwy ddosbarth yr wy'n hyrddo. Fe ddawn ni nôl yn y man i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Nôl yma gyda'r wy'n hyrdod Suffolk, mae'r beirniad Euros Davies, Penrhywlas, Talog Sir Gar yn mynd trwy nhw'n go gyflym nawr, Andrew Jones fel Undre? O, di, mae hwn yn gwybod beth mae moyn. Llydd hwn farnu ceffil, buwchodro, neu ddafad. A mae fe'n yn diwech o'r y teg iddo fe? A fe yn, fiches odro dy fe, a am gyfnod bydd yn godro yn Hanover Hill yn Canada, ar fiches orau o halston orau yn y byd wedi, felly mae'n brofiadol iawn. Ar hyn o bryd, fel mae'n sefyll, mae John Sinnett yn gyntaf, yr bwrbon heddig yna o Stockton Court, Caerwrangon. Gath e 15,500 am o'n hwrdd i Sadwn yn yr ymwythig, a nawr mae fe'r brig yr estr fan hyn eto. O, dwi ddim syni, fan hyn mae'n gyfarwydd y bod yn Llandelwedd a phob sio ar y brig. Am hon i flwyddyn olaf, wrth gwrs, dwi ddim yn syndod o gwbl. Ac yn y rai safle hefyd, Morgans o'r wisg yn y fe. A Roger Morgan wedi gollon i Roger Morgan rhyw flwyddyn yn ôl, felly braf gweld bod y braidd yn dal i arddangos. Ac yn y drydedd safle, mae wrth gwrs bachgen ifanc Steffan Thomas, lle gyda'r hael Carreg Sawdwr yn gadog. A mae'n neis i weld y pobl ifanc yma yn llwyddo. Braf, wel y pobl ifanc yn arddangos. Mae'r diddordeb, mae fel pla, mae unwaith mae'n yn eich gwad chi, neu diwedd, gewch chi mewn wared e. A dyna beth sy'n ddifyr am y Suffolk yma, bod nhw'n lliwio'r glân. Mae pob lliw a llun yma, mae'n gwrdd tan bach, lle ni fo'n gofyn nhw am bach o gyngor, falle.
Wel, maen nhw wedi arfer eriod fi'n credu. Siomedig yw ar ôl ddyn nhw golli'r y blwm, ond fyna maen nhw arfer eriod. A biodd y Charlie am gyfnod hefyd, ond maen nhw nawr yn fwy plaen. Mae'n rhoi rhyw fath o spark yn dweud bod nhw'n cael ysglein, dwi'n meddwl, os maen nhw'n cael eu lliwio, dyn nhw. O, dyn spark, a wedi rhoi olew ar y wyneb wedyn chi'n gweld. Maen nhw am rhywbeth i ddangos ar ei orau. Yn ei dilla di-seals maen nhw chi. Wel, mae'r Ebane yn wylo'r stiwardiad ac dwi'n meddwl bod Johnson wedi gwneud Wedi gwneud unwaith rhagor. O, chwarae teg iddo fe. Arbennig o dda yn cyrraedd y brig tro ar ôl tro. O, odi. Bydd ei chwyth ar ôl dda fe adael y diwydiant, gwedi gwir. Wel, diolch o galon i chi, Andrew. Na i nawr rithro draw i gael sgwrs gyda'r gŵr bonheddig yma, achos mae e'n gymeriad hefyd. Johnson, congratulations to you again. Tell me, how do you keep on turning these sheep out so well? I don't know, and I don't know why, but we enjoy it, really. But it's going to be a sad time for you in October. Very much, yeah. We're retiring and packing it up and selling the farm, so old age crept on us. How will you cope without your sheep? Badly. Badly, yeah, but there we are. Go out when you can. And you had a good price on Saturday, I heard? Yes, we did. We topped the sale at 15,500, so very pleased. Excellent. Fantastic. Good few days, hopefully. Well, good luck to you now in October, and I hope you have good prices. Thank Remember you. now, 27th of October, he's got brilliant sheep selling. Texel and Suffolk. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn, John. Diolch.